Tsawra ai Myitkyina mare hpung masha ni yawng hte online mungga hpe madat n-gun la nga ai hpung masha ji nban yawng ngwipyaw kabu gara nga myit ga law. Dai ni, chyoi pra ai laban nhtoi online hku na Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, anhte myit masin hpe shajin let, Karai Kasang a man de sit shang sa wa ga law. Anhte akyu hpyi ga. Masaw lahta tang e, hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup ai, hpung rawng Madu Yehowa Karai Kasang Wa e, Wa a mying ningsang, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra a htum nga u ga law. Karai Kasang a mauhpa chyeju law law hpe anhte hkam la lu ai, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju ni gaw, hti ndang shakawn kungdawn n ma re ai law. Anhte a n hkum n tsup ai, ra rawng gawng gya kau ai, shut hpyit ai yubak mara ni hpe rai timung, Hkristu Yesu a mying ningsang hte rawt dat yeng seng kau nna, anhte a akyu hpyi ai nsen hpe matsan dum la rit. Ndai nawku daw jau ai hpawng nnan hpang e kaw na, ngu gre du hkra, Madu a Chyoi Pra Wenyi lam woi ningshau tai ya rit ngu, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta nawku hpawng hpe shawng nnan, Madu a lata hta ap nawng akyu ara hpyi ga ai, tsaw htum hpung rawng Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Dai ni anhte na la na mungga npawt, Chyum laika hpe hti na re. Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 2, kaji 18 kaw na 25 du hkra re. Ma kaji ni e, hpang jahtum ai ahkying ya e rai nga ai rai nna, nanhte na yu mu ai hte maren, Anti-Hkristu ngu ai wa gaw du na ra ai. Rai sa, ya e pyi Anti-Hkristu law law wa paw pru masai. Dai re ai majaw, hpang jahtum ai ahkying ya e rai nga ai hpe anhte chye nga ga ai. Anhte kaw na shanhte pru ma timung, anhte hte n seng ga ai. Kaning rai nme law, anhte hte seng taw gaw, shanhte anhte hte anga nga na mara ai. Rai timung, shanhte nlang anhte hte n seng ga ai gaw, dan wa u ga, shanhte pru wa ma ai. Nanhte mahtang gaw dai chyoi pra ai wa kaw na namman chya ai chyeju hpe hkam la lu myit dai rai nna, yawng mayawng hte hpe chye lu myit dai. Dai tengman ai ga hpe nanhte n chye myit dai majaw, ngai nanhte hpe ka dat made ai n rai. Nanhte dai hpe chye nna, hpa masu ai ga mung, tengman ai ga hte n seng nga ai majaw, ngai nanhte hpe ka dat made ai. Yesu gaw, Hkristu n rai nga ai, nga nna ndang kau ai wa sha n rai yang gaw, masu ai wa gaw kadai rai nga a ta? Dai Kawa hte dai Kasha hpe ndang kau ai wa nan, dai Anti-Hkristu ngu ai wa rai nga ai. Dai Kasha hpe ndang kau ai wa kadai rai timung, dai Kawa hte mung n seng lu ai. Dai Kasha hpe awlaw ai wa chyawm gaw, dai Kawa hte mung seng nga ai. Shawng npawt kaw nna nanhte na yu ai lam gaw, nanhte hta anga nga u ga. Shawng npawt kaw nna nanhte na yu ai ga hte nanhte hta anga nga myit yang gaw, nanhte mung dai Kasha yan Kawa hta e anga nga na marin dai. Anhte hpe jaw da ai ga ndat chyawm gaw, n htum n wai asak hkam la na ga ndat rai nga ai. Online hku Karai Kasang a mungga hpe jawm madat nga ai nu wa hpung masha ni e, dai ni gaw Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 2, kaji 28 kaw nna 25 hta rawng ai lam ni hpe myit yu ga, ngu nna ga saw ai re. Ndai laika hta Anti-Hkristu ngu ai wa hpe hkrit ra ai lam, kasa Yawhan gaw sadi jaw da ai re ai. Ndai laika ka ai sara kasa Yawhan gaw, Yesu tsawra ai kasa re nga Chyum laika hta ka da ai. Shi gaw laika manga ka ai. Yawhan a kabu gara shiga laika, shagun dat ai laika masum, shingran laika, ndai ni gaw shi ka ai rai nga ai. Grau nna shingran laika gaw, si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai hpang e, sumsing lamu e du nga sai Yesu Hkristu hte ndai kasa Yawhan gaw Patmu zunlawng e Hkristu a matu bawng dung nga ai ten hta, matut mahkai nna, Yesu tsun ai mungga hpe hkan ka da ai shaloi, shingran laika tai wa re. Ya ndai laika hta, Anti-Hkristu hpe hkrit ra ai lam shi tsun nga ai. Anti-Hkristu law law mungkan ga de yu sa wa sai. Myihtoi masu ni law law mungkan ga de yu sa wa sai. Dai majaw, Chyoi pra ai Wenyi e namman chya hkam sai. Anhte gaw grai sadi maja nga ra ai lam, shi shadum jahprang ai lam rai nga. Dai Anti-Hkristu ngu ai wa hte anhte gaw gara hku mung n seng ai lam shi tsun shadum nga ai. Hpa rai, dai wa gaw masu hkalem ai wa re da. Kawa, Karai Kasang, Kasha Yesu Hkristu hpe ningdang kau ai, n hkap la ai wa re nga nna, kasa Yawhan anhte hpe sadi jaw nga ai re. Ndai Anti-Hkristu a bungli gaw, shinggyim masha ni hpe lam shadam ai. Lam shadam nna gara de woi mat wa ta nga yang, jahtum shi hte rau hkam sha na, ngarai mung de woi mat wa ai lam rai nga ai. Dai majaw, kasa Yawhan gaw shi a hpung masha ni hpe ka dat ai shaloi, dai Anti-Hkristu ngu ai wa e, nanhte hpe masu hkalem ai n hkrum myit ga, sadi nga u. Nanhte hkam la sai, shawng ningpawt na mungga hta ngang ngang kang kang rai nga mu, nga re. Dai ni anhte KBC mung, American sara kaba ma ma ni, Kayin sara ni kaw na lu la ai makam hkringhtawng hpe shagrau nga ga ai. Hpa rai shagrau ai, hpa rai shareng ai. Kaga sharin shaga ai law law gaw anhte hpe myit run shangun ai, anhte hpe kam shut shangun ai lam ni byin wa lu ai re. Yesu Hkristu nan Mahte laika daw kaba 24 kaji 24, Marku laika daw kaba 13 kaji 22 hta, dai Anti-Hkristu ngu ai wa gaw da, Yesu masu re nga na, Yesu nan tsun nga. Ndai wa amu gaw da, masu ai wa re da, hkalem ai wa re da, n jaw hku myihtoi htoi ai wa, Hkristu gaw Meshiya Yesu n re ai lam hpe e, hpaji law law hte, zai ladat law law hte hkalem ai lam shi tsun nga. Mauhpa lamik kumla ni madun lu ai da. Si ai ni hpe pyi jahkrung lu hkra re ai, atsam rawng ai wa re da. Dai majaw, Yesu Hkristu nan anhte hpe sadi maja nga mu, nga nna tsun nga law, nu wa ni e. Ndai Anti-Hkristu a daju gaw kadai rai ta? Lusifa ngu ai Satan wa re ai da. Kasa Pawlu mung, 2 Htesaloni daw kaba 2 kaji 9, bai kasa Yawhan gaw shingran laika 13 kaji 2 hta, ndai Anti-Hkristu ngu ai wa gaw da, Satan wa rai nga ai da, Satan hkawhkam wa rai nga ai, nga nna tsun nga. Shi gaw grau nna Hkristan ni hpe lam shadam ai amu hpe galaw ai wa re da, kasa Petru gaw, Dai wa gaw da, shani mung n yup ai da, shana mung n yup ai, kahkrang hkrai kahkrang hkawm nna, masu ai mungga hte kamsham ai ni hpe hkalem ai wa rai nga ai, nga nna, aja awa shaleng da lam nga ai. Ya, Yawhan a shagun dat ai laika daw kaba 2 kaji 2, daw kaba 4 kaji 3 hta, shut ai hku sharin shaga ai, zawn zawn gaw nga ai, Chyum laika zawn zawn gaw nga ai, Karai Kasang hte seng ai zawn zawn gaw nga timung, hkalem ai re da, dai hpe Chyoi pra ai Wenyi namman chya hkrum sai ni nanhte gaw chye ginhka nga mu, nga re. Ya, Htesaloni lahkawng daw kaba 2 kaji 9 hta, shi gaw shinggyim masha ni mau hkra, amyu myu chye madun ai da. Dai majaw kasa ni gaw, kasa Pawlu gaw ning nga ai. Yuda ni namik kumla hpyi ai, Grik ni gaw hpaji hpyi ai da. Anhte gaw si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai Madu Yesu Hkristu a lam hpe sakse hkam ai ni rai ga ai, nga re. Dai majaw, nu wa ni e, dai ni gaw mungkan mungdan shagu, Yesu hta grau ai zawn nga hkrai hkrai grai paw pru wa, tara hkaw sara mana maka, mau na zawn nga chye hkaw ni paw pru wa, shaloi gaw, madat hkrai madat, hkan madat, hkan madat rai jang gaw, hpang jahtum gaw na prau prau wa, na prau prau ai hpang gaw daw hka wa, madu jan madu wa hka wa ai, kashu kasha ni hte kanu kawa ni n hkrum wa, mayu dama n hkrum wa, shangai na makam hta lam dam mat wa ni nga ndai gaw, masu ai wa ngu ai Anti-Hkristu a maw mawn ai lam rai nga ai, nga nna, kasa Pawlu mung aja awa tsun nga re. Ya, Shingran laika daw kaba 13 kaji 7 hta, Hkristan ni hpe mahkra sat kau hkra shakut ai wa re da, moi mung sat ai, ya mung sat mayu ai, hpang de mung naw sat na re da, grau nna, ndai Anti-Hkristu gaw daru magam rawng ai ni kaw shang nna amu galaw ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw Ehpesu daw kaba 6 hta anhte a hpyen gaw lamu nungtsang nat ni re da, n hkru ai nat ni, daru magam ahkang aya lu ai ni hte anhte gasat nga ga ai, nga nna tsun ai. Ya, hpung labau hpe yu ai shaloi, Yesu gaw Yawdan hka kaw hkalup hkam la ai, shi hkum nan mung shi hpe kamsham ai ni hpe hkalup jaw ai. Ndai hkalup hpung gaw Yesu Hkristu de da ai hpung rai nga ai, grai n-gun ja wa ai. Dai hta kasa ni a prat hta Yerusalem, Yuda mung, Samari mung, Makedoni mung kaw na mungkan chyam hkra, Yesu a mungdan gaw galu kaba wa ai. Shaloi ndai Anti-Hkristu ngu ai wa, n kam yu ai, shi masin pawt ai, n kabu lawm lu ai. Dai majaw, AD 64 hta hkawhkam tai wa Roma hkaw seng Neru kaw shang ai. Shi gaw nat shang ai zawn zawn, masha kaja zawn zawn, myit n gring ai zawn zawn, gring ai zawn zawn re. Ndai wa amying hte kasa ni naw hkrung nga yang, kasa ni hpe mung rim ai, Hkristan ni hpe mung rim ai, wudang hta jen sat ai, nhtu hte htau sat ai, ndai kaw na hpang wa, AD 64 kaw na 289 Roma hkaw seng Domitian a prat du hkra, hkalup hpung masha 70,000 jan hpe sat kau ai. Hkanghkyi lawng de jahkrung kanawng bang nna hkanghkyi hte hpya sha shangun ai. Lani jan mi sha Roma mare gaw wudang 2,000 kaw hkalup hpung masha 2,000 hpe jen sat, jen noi tawn ai. Nhtu hte htau sat ai, wan hte nat sat ai, latu lai hkra zingri ai. Ndai gaw Anti-Hkristu a amu re. Shi gaw ahkang aya lu ai ni hpe jai lang ai. Makam masham hta ahkang aya lu ai ni, mungdan hpe up ai ahkang aya lu ai ni a kata de shang rawng nna, shanhte hpe jai lang nna, Yesu a hpung mat mat hkra, hten run mat hkra, n yup n sha, galaw taw nga wa rai nga hpe, kasa Yawhan gaw shingran laika hta adan aleng tsun da re ai. Bai, Daniela laika daw kaba 7 kaji 25, daw kaba 11 kaji 40 kaw na 45, shingran laika ni hta yu ai shaloi, ndai Anti-Hkristu ngu ai wa gaw, mungkan ting na mung masa, mungkan ting na asuya ni hpe up lu na matu ahkang lu ai wa re nga, ka da nga. Dai majaw dai ni, mung masa gaw gara de yawng wa ta nga yang, Anti-Hkristu a lata de shang wa hpe mu lu ai. Ya mungdan kaba nkau mi hta, sumsing lamu na anhte wa e nga n mai tsun ai. Ya dai de gale wa, Kasha Yesu Hkristu nga hpe ma n mai tsun ai, n hkap la, Chyum laika hpe n hkap la. Ndai zawn re ni ya anhte a makau grup yin e byin nga ai. Miwa mung gaw masha wan 1400 jan rai nga, Karai Kasang n nga ni up da. Mungdan kaba nkau mi hpe gaw, nat jaw jau ai hku up tawn ai, gawk ngu sumla naw ai hku up tawn ai. Ya ndai mung masa ni gaw, langai sha byin hkra shakut wa nga hpe nanhte nu wa ni mu na re. Mungkan ting gaw mung masa langai sha tai nna jawm up sha na hku, masing dai hku jahkrat nga. Dai awng dang na matu gaw, Chyum laika gaw shanhte hpe dingbai dingna jaw ai. Dai majaw, Chyum laika hpe n ra wa ai, Chyum laika hta rawng ai hpe n kam hkan ai, n hkap la. Hpa majaw, ndai mungkan mungdan mahkra gaw mung masa langai hta sha hkyawm mat na matu rai nga. Dai majaw, moi Daniela prat kaw na ndai byin wa na lam hpe mu ai hku rai nga ai. Bai langai mi gaw, makam masham hku nna mungkan hpe magra tek kau na matu, magra jum kau na matu shakut nga ai da. Kasa Pawlu gaw 2 Htesaloni daw kaba 2 kaji 4, na, kasa Yawhan gaw shingran laika daw kaba 13, 11 kaw na 14 hta, ndai mungkan na nawku htung mahkra hpe langai sha byin mat hkra shakut nga, galaw nga, dai ni anhte prat e dai du sai hku re ai. Bai, dai awng dang na matu gaw, makam masham gaw langai sha re ngu ai de, ya, anhte mungdan kaw mung du taw nga sai hpe mu ai. Bukda hku mung sumsing lamu de du mai ai, Hindu hku mung du mai ai, Muslim hku mung du mai ai, Yuda nawku htung hku mung du mai ai, Hkristan hku mung du mai ai, ngu ai ndai. Ya anhte chyum jawng kaba kaba ni hta ndai hpe sharin nga, ndai hpe sharin nga, ndai gaw, gara de yawng wa ta nga jang, lani mi, one Lord, one God ngu tsun nga, madat yang grai pyaw ai. Atim ndai gaw tengman ai Yesu de da ai hkalup hpung, Hkristan hpung gaw, mat mat na matu rai nga. Dai majaw, nu wa ni e, dai ni Anti-Hkristu ngu ai wa gaw grai pa wa kaba ai, grai hpaji rawng ai. Anhte sumsing lamu e moi Karai Kasang gaw lamu kasa daju masum nga ai da. Mikaela nga wa gaw majan gasat na matu re da. Gabriela nga wa gaw muna kyit hkai jum ai da. Lusifa ngu ai wa gaw hpungtang hpaji daju Karai Kasang dai hku hpan da. Shaloi ndai hpungtang hpaji hpe jum ai wa gaw rai dum wa. Shaloi shi Karai Kasang a shara kaw dung mayu ai majaw, sumsing lamu hpe shi a salung sala lamu kasa ni hte gasat ai. Rai timung, shi gaw hpan da hkrum ai wa she re majaw, Karai Kasang hpe gara hku mung n dang lu ai. Shi majan sum nna, sumsing lamu kaw na gawt shayu kau dat ai. Shaloi Karai Kasang gaw ahkang hpyi ai, mungkan ga e nga na matu ahkang hpyi ai. Karai Kasang ahkang jaw ai, dai mung mauhpa gaw rai nga ai. Ndai Anti-Hkristu ngu ai wa gaw, anhte mungkan ga gaw n yup n sha kahkrang hkawm ai shi a salung sala ni hte, shi a amu gaw hpa ta, Hkristu a mungdan hten mat hkra rai nga. Yesu mungkan ga de lahkawng lang bai du ai shaloi, ndai Anti-Hkristu ngu ai gumlau wa hte shi a salung sala ni, mungkan ga asak naw hkrung yang shi a hpang hkan ai ni hpe, Yesu tsun ai, kan wan grung ai shara kaw jahkrat bang da na da, htani htana re da, mali manga ning hte n ngut ai, kan wan grung ai shara kaw shi hpe jahkrat kau na, nga na tsun nga. Ya ndai wa gaw, Hkristan nawku hpung a htingnu kata e dung nna, shi gaw Karai Kasang re lam shana shabra nga. Ya, Hkristan hpung daju kaba ni nga. Ya, ndai ni gaw, Lusifa a gawng malai hku dung ai ni byin wa na re. Shaloi dai ni gaw mungkan ting na nawku hpung ni hpe langai sha byin hkra shakut nna, langai sha byin ai hte Yesu Hkristu hte hka mat wa ai lam ni byin mat wa na re. Dai re ai majaw, nu wa ni e, ya dai ni gaw kasa Yawhan tsun ai, Anti-Hkristu ni law law mungkan ga de yu wa sai. Myihtoi masu ni law law yu wa sai, sadi nga mu, chyoi pra ai Wenyi e namman chya hkrum sai nanhte gaw, dai wa hkalem ai, masu ai gaw, shi a dawng gawng kaw n hkrat u ga, sadi maja nga ga, nga re law. Ya grau hkrit ra ai, ndai gaw, mungkan ting na hpaga amyu myu hpe jum tek kau na re da. Ya Miwa gaw one belt one road nga nga, moi Marco Polo prat na hpaga lam hpe bai waw na, ya dai rai nga, dai rai nga. Ya, Miwa hkran Nawng Tau kaw na le Manje, Manje kaw na Mandalay, Mandalay kaw na taw, Yahkai hku nna Gala mung de, manleng lam kaba baw na matu jin jin rai sai, Nawng Tau kaw du sai, ngai sa yu sai. Ya anhte Myitkyina Lidu lam mung, lang ta, Lidu kaw na Htinchung kaw manap shat sha na hku byin wa, ndai gaw, mungkan ting a hpaga hpe jum tek kau na matu rai nga. Ya Donald Trump gaw, shi yu mat wa shaloi, American masha ni hpe, Miwa laika sharin da mu, Miwa ga sharin da mu nga htet da, ndai lachyum grai rawng ai. Ndai lachyum grai rawng ai. Ya yu yu ai shaloi gaw, mungkan mungdan law law gaw, Miwa gat lawk tai mat wa. Miwa gat lawk tai mat wa. Ndai gaw, Anti-Hkristu a ladat re nga, Shingran laika, daw kaba 13 kaji 16, 17 hta lawm nga. Ndai gaw hpa lawm ai i nga jang, nambat 666 a lam, dai gaw rawng nga. Dai gaw kumla rai nga, hpang daw de gaw kaning re nambat rai na n chye. Ya ndai mungkan ting na hpaga hpe jum tek kau ngut jang, shinggyim masha shagu hpe dazik dawk na re da, Anti-Hkristu gaw. Dai dazik n kap ai wa gaw, hpa sha mari na rai tim n lu ai, hpa sha dut sha na rai tim n mai ai. Dai majaw mungkan masha ni gaw, mungkan na langai sha rai nga hpaga hpung daju hta dut lu dut sha, mari lu mari sha hpaga yum ga ga na matu, Anti-Hkristu a 666 ngu ai dazik dawk hkam ra na re da. Dai gaw Chyum laika hta gaw 666 ngu tawn ai. Rai timung, kaja wa gaw kaning re nambat tai wa na n chye. Ya Miwa gaw mungkan masha yawng a DNA hpe ya mahkawng nga nga tsun ai. Shinggyim masha yawng langai hkrai ya DNA shi lu jum jang gaw, mungkan ting a hpaga daju gaw, Miwa wa a lata rai na rai nga ai. Amerika rai timung, Uropa rai timung, Afrika rai timung, Asha rai timung, dai dazik madu ngu ai, Miwa wa a lata de du mat wa na re. Dai Miwa wa hpe kadai jai lang, Anti-Hkristu jai lang ai. Dai re ai majaw, ya mungkan a manawt dungsawt hpe yu ai shaloi gaw, mana maka anhte n dang dep ai pawa kaba, mung masa pawa, nawku htung pawa, hpaga yumga pawa hte mungkan hpe mayu kau mat wa, shajup kau mat wa hpe mu ai re ai majaw, Chyaloi nhtoi kaw na, Karai Kasang a wenyi hpring ai Daniela sadi jaw ai, lani mi byin wa na re. Kasa Pawlu sadi jaw ai, ndai lam lani mi byin wa na re. Ya Yesu tsawra ai kasa Yawhan, ndai lam lani mi byin wa na re. Dai majaw, chyoi pra ai wenyi namman chya hkam sai ni, nanhte gaw dai hkalem ai masu ai kaw n hkrat u ga, sadi u da. Gara hku sadi na, shawng nung pawt di nanhte sharin la sai makam, dai hpe manat u da. Ya dai ni gaw, Chyum laika lachyum hpyan ai amyu myu pru wa, Karai masa theology amyu myu pru wa, Chyum dak kasu ni n bung ai hku sharin shaga ai amyu myu byin wa, dai gaw mi kasa ni shawng tau mu chyalu rai nga law. Dai majaw, nu wa ni e, Anti-Hkristu ngu ai Yesu masu gaw, dai ni anhte hte rau re, htep htep re. Ndai wa hkalem ai dawng gawng hta n hkrat na matu, anhte namman chya hkrum sai ni gaw, lu la sai makam hkringhtawng hta pai de hkra de n yit ai hku, anhte shakut ra na re. Ya Israela masha ni hpe Karai Kasang htet ai, nanhte Hkanan mung du jang, nanhte grai lu su na re da, nta kaja rawng lu na re da, nga mu nga mai wa na re da, shaloi ndai sutgan ni ngai lu galaw na lu ai rai nga ai, ngu nna gumrawng nna, Yehova Karai Kasang hpe shut ai kaw n du u ga, sadi nga mu, nga re. Dai majaw, nu wa ni e, dai ni anhte mung, ndai mungkan ting hpe mayu kau na matu, Yesu a hpung hpe mayu kau na matu, jai ladat kaba masum ladat shaw nga ai hpe, kasa Yawhan tsun nga ai. Dai gaw, hpaga hku na hkyuk kau na, jum tek kau na, makam masham langai hku tek kau na, mung masa langai hku tek kau na, shaloi Yesu a mungdan mat mat na, hten mat na, ngu ai masing rai nga law. Dai majaw, nu wa ni e, ya, mungkan a mabyin masa, makau grup yin a mabyin masa, manawt dungsawt ni hpe, shiga ni hpe anhte yu ai shaloi gaw, hpa mung langai sha, langai sha de rai mat wa. Ya, Facebook, mungkan ting jum kau sai, Facebook hte. Ndai zawn zawn, kaga ladat law law, mungkan ting hpe jum kau ai ladat, ndai gaw Anti-Hkristu a ladat re nga nna, kasa ni tsun nga law. Rai timung, anhte n hkrit ra, dai wa gaw Yesu a mungdan hpe hten hkra, gade shakut timung n lu galaw. Hpa majaw, Yesu gaw dai wa hpe shawng awng dang kau ai wa rai nga. Si ai kaw na bai hkrung rawt wa shaloi, ngai gaw mungkan ga hpe shawng awng dang kau sai. Si du ai na palen ninghkaw kanang rai ta? Dai Anti-Hkristu, Yesu masu hpe dang kau lu ai wa gaw, Yesu a jet, Hkristu, Meshiya, Emanuela ngu ai wa rai nga. Anhte shinggyim masha ni kadai mung Anti-Hkristu hpe n dang ai, shi hte jinghku hku kau na lam sha nga ai, shing n rai hpyen tai nna gasat na lam sha nga ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw, Ehpesu laika daw kaba 6 sa, gasat ra ai nga tsun nga, Anti-Hkristu hpe gasat ra. Dai Anti-Hkristu gaw gara kaw shang rawng ai, lamu nungtsang nat da, ga nungtsang na nat, daru magam rawng ai, mung up ai ni, hkawhkam hkawseng ni kaw rawng nna, anhte hpe gasat ai re da. Dai majaw, Roma hpyen la ni gyep din din ai zawn, ninggang hpyi ai zawn, nri nhtu lang ai zawn, hpri baw chyawp chyawp ai zawn, hpri sinda magap makawp tawn ai zawn, anhte mung makam masham hta, akyu hpyi ai hta, tengman ai hku, mi ningpawt anhte ji woi ni dagraw la ai makam ningpawt hta ngang ngang kang kang rai ra, da hpran ra, kabu gara shiga hkaw ra. Ya, gara nawku htung hku rai timung, sumsing lamu du ai nga jang, anhte kabu gara shiga n hkaw ra sai, hpa n galaw ra sai, dai gaw si wa lam rai nga. Dai majaw anhte gaw hkrung nga ai ngu gaw shamu shamawt, dakan ai, salat pru hkra gasat ai, amu galaw ai, ndai hku nna, anhte makam hkringhtawng hta ngang ngang kang kang rai nga ga. Ndai Lusifa gaw hpang jahtum e shi sum mat na re da. Htesaloni lahkawng, daw kaba 2 kaji 6 hte 7, Htesaloni lahkawng, daw kaba 2, daw kaba 2 kaji 8, Shingran laika daw kaba 19 kaji 20, Shingran laika daw kaba 20 kaji 10 hta e adan aleng tsun da. Shi gaw Yesu bai du ai du hkra shi aten lu ai, ndai aten hpe shi gaw n yup n sha, kaman n nga. Grau nna Yesu hpe kamsham ai ni anhte hpe masu hkalem la lu na matu, jahkrit ai hku na mung, hkalem ai hku na mung, lama ma jaw shalen ai hku na mung, anhte hpe gyam ai. Kadai hpe amya sha na, nga nna, shabam ningwan hkawm ai hkanghkyi hte bung ai, nga, kasa Petru tsun ai re. Dai majaw, nu wa ni e, dai ni na makau grup yin, anhte a makam masham lam, mungkan a dut lu dut sha lam mung masa ni hpe yu ai shaloi, Anti-Hkristu ngu ai wa gaw, shi a aten htum wa magang sai re ai majaw, latu lai mana maka, shakut shaja, gasat taw nga prat re ai majaw, anhte marai langai hkrai hku nna mung, dinghku hku nna mung, nawku hpung hku nna mung, majen maja rai nna, namman chya hkam sai chyeju hpe myit dum let, kadai hpa mi hkalem lem, gade mauhpa tara mi hkaw dan hkaw dan, Yesu tsun ai, si ai ni hpe pyi jahkrung dan hkra re nga na re da. Lera gaw Hkristu paw ai nga hkum sa da, Htawra kaw paw sai nga hkum sa da. Ngai gaw hpang jahtum ai nhtoi hta, sumsing lamu hpaw malang dat nna, hkyi n dang ai lamu kasa mun sen wan hte pahtau dum garu na yu wa na, dai aten hta jan mung n nga sai, shata mung n nga sai, shakan mung n nga sai, ndai anhte nga ai mungkan mung n nga sai da. Yerusalem mare ningnan, ginding aga nnan, bai hpan na da. Dai gaw, Anti-Hkristu a hpang n hkan ai ni, namman chya hkam ai hpe jahpu shareng nna, mungga ningpawt hta ngang ngang kang kang kamsham nga ni hte rau, dai ginding aga nnan, Yerusalem mare nnan hta, anhte gaw Hkristu hte rau shaning 1000 up na re da. Dai aten hta Anti-Hkristu hpe dun da na da. Shaning 1000 hpring ai hpang she, shi hpe wan nawng de, shi a salung sala ni hte rau jahkrat kau na nga ai, mungga nga ai, Yesu nan mung tsun ai, shi tsawra ai kasa Yawhan mung tsun ai, kasa Pawlu mung tsun ai. Dai majaw, anhte hpa kam shut ai lam n nga, anhte sara kaba ma ma ni, kayin sara ni, anhte makam kaji kawa ni, woi jahkrat da, masing jahkrat da, shangang gaw da makam hta, ngang ngang kang kang rai nna, dai ni n shawp n kap ai mungkan a agung alau lam mahkra hpe dang kau ga law, ngu nna, ndai mungga hte nanhte nu wa ni hpe n-gun jaw ai re law, kyu hpyi ga. Karai Kasang Wa e, Chyum laika ni hta tsun ai hte maren, Anti-Hkristu hte shi a salung sala ni, myihtoi masu ni, law law wa mungkan ga de du nga sai lam, Chyum laika ni hta madun da hte maren, anhte chye lu saga ai. Wa Karai Kasang e, dai Anti-Hkristu ngu ai Yesu masu hpe dang kau lu ai shinggyim masha kadai n nga. Yesu Hkristu a jet chyu sha shi hpe dang kau lu ai re. Dai rai majaw, dai ni ndai mungkan hpe Anti-Hkristu gaw mung masa langai sha byin hkra, nawku htung langai sha byin hkra, hpaga yumga masing langai sha byin hkra shakut nna, shi padang dip na hkyen nga aten, galaw nga aten rai nga hpe chye lu saga ai majaw, Chyoi pra ai Wenyi namman chya da sai anhte langai hte langai gaw, dai lam ni hpe atsawm chye na kau nna, makam hkringhtawng hta ngang ngang kang kang rai nna, da hpran nga lu na matu, anhte kyu hpyi ap ai, anhte hpe kam shut shangun ai, anhte hpe hkalem ai, Anti-Hkristu a maw mawn ai lam mahkra hpe anhte tau hkrau chye na kau lu ai hte, Chyoi pra ai Wenyi lam madun la hpe hkam la, na lamu kasa ga daga ni hte rau Hkristu a mying mungsang hta, dai Anti-Hkristu ngu ai gumlau wa hpe dang kau lu na matu, lu da sai anhte htani htana asak janmau hpe makawp maga, magra jum da nga lu na matu, Madu e, anhte hpe matsan dum la mi, anhte shut hpyit mara ni hpe raw dat kau ya mi, anhte makam hpe shangang shakang ya mi, htau li htau la zai ladat jaw ya mi, mungkan hpa byin nga hpe Chyum laika hte shen yu nna, teng ai n teng ai, jaw ai n jaw ai hpe chye ginhka la nna, kasa ni shadum jahprang ai hte maren, Yesu kaw na lu la makam, kasa ni kaw na lu la makam hte hkrak rai nna, jahtum du hkra, Yesu lahkawng lang mungkan ga de bai du ai kaw du hkra, Yesu hte man hkrum kabu gara hkrum tsup lu ai ten du hkra, anhte makam hkrun lam ni hpe shangang shakang ya mi law, ngu nna, hkye la hkrang la Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta akyu hpyi ap ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anti-Hkristu ngu ai Yesu masu hpe dang kau lu ai. Dai wa hpang n hkan na matu anhte hpe shadum jahprang ai, tau hkrau nna myihtoi ga jaw da sai. Hkye la hkrang la Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit, dai chyoi pra ai Wenyi e lanu lahku lanawn lahkawn la, awng dang ai, padang dip lu ai makam gaw, online hku nna Karai Kasang a mungga hpe na la nga ai nungshu nungsha ni yawng a ntsa tut nawng dinggrin anga nga u ga law. Amen.